Bang ada ceciren, ah. Oh, ceciren, artinya. Tahu kali ya. Iya, nah, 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 Rasa bahan ada rasa, cokor gelang bakal nilar keselamatan. Kéwala pangidih tiang kapining. Disubané tiang maniang pradé ada galah, dadi tiang. Sayuwaktianipun wantah atur sami sampun ing jagat. Duaning ritatkala dina titiang sampun mamanah rahinané mangkin Rama Cokor I Déwa jatuh. Kadi rasa Sing lempas sing katuri. Kéwala titiang. Apan suba madan panemai. Gelah mepah uli pasraman. Kéwala sekoné bakal mepah. Jalan mantap gila-gila yang benar. Pasti kawéntenan ring paosan. Itu masih cening. Yén alih aji uli semuka, aji semuka. Lén semitan I Déwané. Apan suba pada mayu I Déwa suba pragat. Jani suba pada mayan I Déwané mawali suba. Apa ané tunas I Déwané ring pasraman? Pang bisa jani Déwa malimbangkan. Pang sing putra, putra, bapa makarajah. Pang sing pajak. Sampun mapaica sananing ajah-ajah sané maucap. Dumadak-dumadak prasida. Sesuai dengan raja. Pradé wénten kaiwangan. Yén uluk kuwi Déwa Meraos. Swadarmaning bakti pinaka ulun Déwa. Yadiastun kénkén pakepah. Patut, patut. Patut jaga para Yén dia menika kadilah sesuai janji Déwa. Napi Sajawaning nika papan tiang. Kéwala tembang ané jani suba madan. Rangkang I Déwa nunas. Pang sing énggalang tancep Ida Sang Hyang Baskara. I Déwa terus madan saya. Jani mati idin bapa duduk di rungkudan bapa. Cai, itu masih mati. Piring sang Ida Déwa Agung mawali. Jani pun panumayan, cai pang nawang niki madan panegara. Apa mawe? Mapan di tengah alas di lawan. Bayu di situ. Woi, mati. Ngajak, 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 ngajak. Apa kan ini? Karena sampun panggihan yang ini. Atur mati kéto, pamit mati. Ingetang pesan, yén Gusti Patih Kerah. Orang yén mampus, Ada ané patut bekalan batu. Mati ané salah. Ayo, aku mangkin. Istilah menarik, Pak Made. Nang mula saja. Yén ada pantesné, ada pantesné. Selawas Palungguh Cokor Déwa Déwa. Mula ajak dadua pang sing Madé kén tawang bapa, men ia tuané bawang yén ada titiang, nah, yang Oi, béh, di ci kenyem galang yang matang kuning bungut ci di sini. Mirip dua dadong ci ngemang siadan, bon sikut ci soroh bawang. Adan ci bontok, manut mula bangun melang abadan. Men ci nyadan ci tau. Titiang Wayan Gula Kasmaran di Putra Bawang. Oh, yén bawang bapa, ibuné kadang. Boleh, titiang di. Nyadan tunggu apa ci patut ci madan ibuné atas asah besar kesenengan. Nah, Madé pamekas. Cara baos Ida Dwagung Lingsir murdaning jagat iki. Patutné beneh san lega san yén ban Madé nampénin ada pikarsan Ida. Ngarsang Madé pang bareng ayah ajak bapa dini. Buka pedang masih bapa mategesang majungu ngraos tekén Madé. Rasa-rasa jani ada kalimpalin ayah bapa, bapa suka ngarsang. Kemawon Dang Yan, uli titiang wantah manusa sakti. Nénten uning orah. Pastika akéh sané jagi takénang titiang. Titiang sampun. Yén to raosang Madé rasa sing salah kén Madé. Cara raos lingsir-lingsir wira sakti ning wong sinunggal. Mula idup patut penuh belajar. Ané kena ban bapa jalan belajar, pamekas éngah éngguh puriné ditu. Bang Hyang titiang mapamit. Jagi nyelang sampun aku. Dadi rasa ijab san yang ngaji to. Kal nake mapamit, awak mara teka diri, men, men, kéngkén. Ida Hyang Begawan, Ida Sang Kasinangga Puri, men baos Ida kéngkén. Titiang sareng tetiga mangda tangkil ring Gusti Patih Anom. Nah, mangkin titiang pamit, titiang jagi tangkil nuwun. Gusti Patih. Aksamayang titiang, titiang. Patut sakadi atur purwinangan titiang. Titiang puniki minab sampun kasép, wali titiang mangda tangkil ring dané. Pang sing bena gangsaran pinak kuangan. Awak mara teka dini di puri pastika bena sing nawang kén dané Gusti Anom, Ida Ira dané Gusti Anom. Weruh ring aran lan weruh ring rupa. Patutné Madé matakon kén bapa malu. Sabinaning pangabih puri ada né dini di puri. Ané mula pangandikan Ida Hyang Begawan kasinengguh Rakyat Anom. Napa ada di awan Madé, di awan ci, bapa Rakyat Anom. Makesiab yén bapa nganggenang nyaman ciné. Lakon bapa nak sing mapisalah. Yén pelih raosang sing ada. Tangar kena Madé minab Ida Hyang Begawan kal ngutus bena mai ka puri ngiring Ida Dwagung Istri. Yén sing sregep seselet mapan jo pajalané. Sing kena pun bayu. Dadi bapa kedaut king keris ané sugih Madé. Yén dadi bapa ngidih, dadi bapa nyilih. Yén sampun pikayun Gusti. Yén mula lega bang bapa nyilih pang alun aman, rasa kedaut san kena bapa. Patut Madé ngraksa pustakané anut tekén awak-awakan Madé. Nah, jadi kéné, pang sing lantang bapa mawirasan dini di puri. Kenyel Madé mirib kasapan, kanggoang di karang kepatihan bena nunas dang yén. Dadi ada bena sikuti dia patas narasi. Itu angon menangon. Walau kéné yén cai boto, boleh. Dadi karang kepatihan bapa nglauman wang kumpul. Yén di daja gedong, boleh daul lotian, yén lo dangon bapa perantanan melepengan. Nah, mapan jani bena kali di puri, terpaksa bapa cai ajak puput puri karang kepatihan. Yén urusan bena pules, domang ibunya. Yén di Madé, kanggoang di sisi. Jadi dia bapa ngelah nyamur, ané angon salbang cai, cicing bapa ané madani sepol do kandung sendiri. Yang cicing si bulan. Ya, apa? Jangan deh, bapa, bapa. Dong suba lantas. Buin sangkaning parilaksanan mamaksa I Beli Madé Sukawati. Pang prasida ngayah sing raga. Mamasing I Beli Madé jani sangkala. Yang gelap menani jani. Ngiring sané mangkin nunas injil. Nah, nunas icang, nunas icang. Parénggalan ngantén, nunas icang. Ngantén, ngantén, jangan ngantén, anu beli. Kenapa ben nonton aja ngantén? Ih, pidan supaya kemudian dia ucap-ucap apa tadi? Banget titiang mapinunas ring angga. Duaning titiang rumasa ring sikian. Rasa durung titiang sumangga pacang nyari angga. Titiang dumun titiang galah malih. Pramila polih titiang ngaturang ayah. Kenapa sih tahan? Sangkaning taler aturipun Paman Anom. Beli sayuwaktianipun wantah misi saking Sura. Ratu Dwagung. Sapunapi? Madaging kadi baos Ida Dwagung lanang. Niki wantah misi. Daging Ida Hyang. Tuan misikin gelang. Dados mimpi wantah semeton titiang saking jagat Surya. Aduh, jagat Naga. Ngerukan jagat ini. Wastu, iya, kita mandiang di wastu. Puniki wantah pinaka cihna, beli pinaka putraning Surya. Wantah mangkin. Rasa bagia pisan manah titiang. Beli wantah semeton titiang, beli wantah janu karman titiang. Wénten jagat titiang, kantos mangkin kuwawa antuk agung nagalaga. Di mangkin tunas titiang, Punggalanipun agung. Angin titiang. Uling linggih nyet sini. Uling los. Uling samping. Uling mburi. Nyet cai sini. Yén suba cai lawan gelarang Darma iki, pasti kok usang ada kang mangan. Nu senjata dan pandai. Cai kada tawang. Iya, Ratu Naga Raja. Abi rasa giring lah, giring. Pasti kok rasa. Yén ané suba-suba, kan dirasa mengaku kawisésan. Nggih. Pasti kelakapan. Cek badan. Sing tiup, sing sida percaya. Wah. Dori, Dori, Dori. Dori, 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 Dori. Tahu lagi nih, kerisé nih. Ini madan pusaka Ki Dadah Bang. Ki Dadah Bang. Oh. Ayo, itu. Ki Keris Dadah Barak. Keris sama Barak. Bang, Bang, sorry, Bang, ya, Bang, ya. Boleh, Bang, Ibu sing mati jadi memori. Nggih. Nggih. Nggih, sesuai dengan yoni. Beda dia ada pojok, kadang si caleg. Si caleg. Ini pasti akan menang. Punika mawasta Siung Bonara Wilis. Ring pasraman wénten. Wénten. Ini, apa itu? Nggih. Nggih, terus. Nggih, yen nawang bala srikayane. Nggih. Srika setata. Ada timpal-timpalane para ratune lem. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Terus, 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 nggih, terus. Nggih. Cukup bala mesti.